सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं. कोंकणीनो देवाक आमी आर्गां दिवया. देवान सगळें आमकां दिलां. आमच्या जिविताक लागता पळय तें संवसारान देवान सगळें आमकां हेजे पसून प्रोविजन केलां आनी तातूंतलें एक म्हळ्यार हीं शेतां भाटां. तर तांचो सांबाळ करून आनी तातूंतल्यान उत्पन्न करून आमचे जायते भाव भयणां फुडें सरतात. त्या पासून देवाक आर्गां दिवया आनी देवाक वाखाणुया. ह्या मनान जो वावर आयज उबो करता तो फळादीक जावं, त्याच देवाचें आयतें म्हूण आमी मागुया. आनी फादर क्वादूसाक आनी ताच्या बरोबर हांगासरूय ह्या नावेलच्याय गांवांत आमचे भाव भयणां वावुरतात तांच्याय पासत देवाक आर्गां दिवया. Let us all together praise the Lord, from whom we have rain from the heavens and abundance from the earth. Blessed be God forever. Amen. Let us bless God, whose might has created the earth and whose providence has enriched us. God has given us the earth to cultivate so that they may gather its fruits to sustain life. But as we thank God for its bountiness, let us learn also, as the gospel teaches, to seek first His kingship. ते भाशेन आमी खरेंच खुशाल आयज आमचे गांवचे, नावेलच्या गांवचे शेतकार, आमची संस्था गरीब भाशेन आयज हो प्रकल्प हातान घेता. एक सुमार 1 लाख जमीन परतें शेतकामत करून रोवन फळादीक करून तांकां पयलीं खातीर हांव सगल्यांक शाबासकी दिता. तेच बरोबर फादर क्वाद्रोस ताच्या हात खाला, ताच्या प्रेरणा खाला, ताच्या मार्गदर्शना खाला ह्यो सगल्यो बऱ्यो वस्तू घडटा. खरेंच ह्यो जाणवाय हाडपा सारक्यो वस्तू आनी तोखणाय करपा सारक्यो वस्तू. जेन्ना शेतकामत कोण रोवंक सोदिना, आसात मरे मनीस जे सरकारी फुडाऱ्यांच्या आसऱ्या खाल आदारा बरोबर शेतकामत करूंक आदार दिता. म्हणटच आमी तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. It is very happy occasion to see the Salpe Farmers Association doing consistent work in cultivating the fallow lands, especially paddy fields, and they have done a lot of effort. Most notable feature is that everybody has come together to do it. आणि अनेक सांगपाक सोदता की long time back, about one year back, they had made an application for allowing the group or association to take benefit of the scheme, one time removal of weeds, shrubs and bushes. Earlier the associations or groups were not allowed. Now the government has made an amendment to the this circular, so now the groups are allowed. So I would appeal to this medium for the group to apply for this scheme. The subsidy will be 1 rupee 50 paise per square meter. Good morning सगल्या शेतकारांक आनी सगल्यांक. आयज सारको खुशालकायेचो दीस. आयज आमी ब्लेसींग केलो आमगे सालप्याले. आयज म्हळ्यार आमचो फोर्थ कन्जिक्युटीव इयर ह्या शेताचें कल्टिवेशन आमी स्टार्ट केलां आनी स्टार्ट करून ती ही न्यू एरिया केली आमी ऑलरेडी फ्रॉम शिरवडें सायड. ही पाळ पडली ही कल्टिवेशनां करूं ना आमी. ही जायते पोल्युशन आनी जायते त्रास आहले ही लँड करपाक, पूण आयज आमी स्टार्ट केलो. Almost 35, more than 35 इयर्सान ही जमीन घेयल्या आमी. सो ही जमीन almost 1 lakh, 1.5 lakh आसतली. तेच भाशेन लास्ट 3 इयर्स आमी आमचो पयलो बाग, तो म्हळ्यार लेकाच्या दुसरे वाटेन शेतां आहाय, ती ऑलमोस्ट रोयत येयले last 3 years. It has made people awake across Goa. Okay, people are raising their voices to protect the land and to protect what God has given to the community of Goa. These initiatives which have been taken across Goa are making a lot of people conscious that we need to care for our earth, we need to care for our fields. And here, the leading role is youngsters. Everybody asks me, where are the youngsters? Okay, and the leading role is taken by James and Jordan. Okay, the leading role of the youngsters to take care of the land of Goa. Service providers, we are there, especially Viraj, as you have mentioned already. There is Sheriff who is here, who has been earlier associated with this whole project. Together with that, the WRD has cooperated to a certain extent, and the farmer is always there, okay, always on site. We have tried to do everything mechanized, okay. We don't want people to get into manual, okay, and we can do it, and that's why it is succeeding. And another important aspect of success, succeeding is this collective mentality. We are not only collective, but we have become a group, a union, and therefore it has a lot of force. Okay? And that's what's making things happen in Goa. Thank you very much. We at Don Bosco's will give maximum cooperation. We can handle very much, okay? As much as possible we can handle, okay? We just need people to come together and say, come, let's do it, and we are there to help you to do it. We are going to buy a lot of machines during this season, okay? And we are trying to make village by village self-sufficient. Thank you very much. Thank you. And all the best.